Tsab ntawm no nws hais li no hais tias, kuv loj luaj no tsuas hnov luag tej hais tias tsog tsuam xwb, kuv yeej tsis tau mag tsog tsuam li. Tab sis zaum no yog thawj zaug uas nws tau tshwm sim, kuv tsis xav hais tias nws yog tsog tsuam vim hais tias kuv yeej tsis tau ib txwm uas loj hlob los no yeej tsis tau mag tsuam, tsis paub hais tias tsog tsuam no ho zoo li cas. Qhov no mas nws qhuav tshwm sim thawj zaug thiab yog zaum kawg xwb. Lub sij hawm uas kuv tus poj niam wb mus nuv ntses no mas yog lub niag 7 hli ntuj uas nyuam qhuav dhau kiag los tsis ntev no xwb os. Thaum ntawd twb dhau yog lub vij uas dhau kiag July 4, es peb cov neeg mus nuv ntses coob coob pem North Dakota es neeg ho tsis mus lawm, lub vij tom qab kiag ntawd uas sov sov es neeg tsis mus coob ntawd lawm, neeg ho tsawg zog lawm. Wb tseem xav hais tias lub vij no no ces neeg ho tsawg zog ces cov mus hauj lwm los rov qab mus lawm, ho cov tsis tau mus no ces ho tsawg zog lawm ces cia muaj cov neeg coronavirus thiab ces cia wb mus lub vij tom qab July 4 ntawd no. Ces wb thiab wb tus txiv laus nkawd txiav txim siab hais tias cia peb mus lub vij tom qab ntawd rau qhov peb sawv daws los lub niag sij hawm no ces ho los nyob lawm ho tsis ua hauj lwm lawm ces thiaj xav hais tias mus lub vij ntawd kom ho tsawg zog thiaj li tsis tshua ntshai tej niag kab mob no lawm no. Ces lub niag vij ntawd no ces peb nyias kuj thauj nyias cov me tub me nyuam mus thiab ces nyias caij nyias tsheb ces thaum peb mus txog yog thaum tav su nrig ces thiaj hais tias cia lig lawm thiab ces mus nrhiav chaw so tso no ces peb txawm mus rau ntawm lub niag motel nyob rau ntawm txoj kev 20 uas sib tshuam nrog rau Highway 2 ntawd yom. Thaum peb mus txog ces Hmoob yeej ob peb yig tuaj pw lawm thiab ces thiaj xav hais tias cia noog lawv yog muaj xab hauv no, sab ib hauv no no ces cia pw hauv no es thiaj yooj yim rau yus tawm mus los thiab no ces thaum mus noog ces lawv hais tias lawv kuj muaj ob peb hoob seem thiab no ces lawv muab tau tus key hoob tsib thiab hoob rau uas nyob rau xab ib hauv no. Ces kuv poj niam wb ces wb tseem xav hais tias cia pw hoob tsib tso es kom nws txhob nyob ze ze ntawm niag ntaiv thiaj yooj yim rau yus mus los thiab ho nres kiag tsheb ntawm qhov rai no ces wb txawm pw hoob tsib ho wb tus niag niam laus thiab txiv laus nkawd ces nkawd txawm pw rau hoob rau sab tod. Hmo ntawd peb kuj pw ib hmos kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tag kis ntawd ces xav hais tias sab sab nag hmo ces nyob ib hmo tom pas dej lawm ces lig ces los ces pw lig lig ces sab sab ces cia pw ib nyuag lig zog me ntsis tso mam sawv mus tim pas dej no ces peb txawm sawv tau lig zog ces tag kis ntawd no ces twb yog yav niag yuav luag txog 7 moos ntawd os. Ces poj niam los tsis tau sawv thiab, me nyuam los tsis tau sawv ho tsis hnov txiv laus nkawd ob niam txiv los tsa thiab ces wb ces ho ib nyuag sab zog ces sawv lig zog rau tag kis no. Cas thaum kuv tsim los kuv saib zoo nkaus twb pom pom kev lawm ces zoo nkaus hoob no mas vim hais tias wb muab daim ntaub kaw lawm ces nws tseem ib nyuag tsaus zog. Cas kuv ntsia kiag mus rau nram lub TV uas lub rooj nram taw txaj uas lawv tsawb lub TV rau ntawm ob lub txaj na, rau qhov cov hoob no no mas muaj ob lub txaj ces lawv tsawb lub niag rooj TV rau nram ko taw txaj nrad ces tseem ncaj ncaj nruab nrab ntawd, kuv ho pw tuaj rau hauv nruab nrab ntawm ob lub txaj ntawd ces kuv ntsia no cas muaj ib qho dab tsi tau tias yog dab tsi li nws tseem nkaus ua ruj ris ruj ris hauv niag qab rooj hauv yav tos nco sawv tsees nram ko taw txaj. Kuv saib kiag cas yog ib tug txiv neej Mes Kas, yeej paub hais tias yog Mes Kas tab sis tsis paub qhia tsis tau tias nws zoo kiag li cas os, rau qhov lub ntsej muag tseem muaj ntsis tsaus hoob thiab ces ntsia tsis tseeb yom, ces koj ntsia koj yeej paub tias yog tus txiv neej Mes Kas. Ces lub sij hawm ntawd kuv tseem xav tias ua cas twb them nyiaj lawm ua cas ho tseem muaj ib niag Mes Kas los ntawd thiab. Ces tos nco kuv txawm xav li no xwb cas tos nco zeej tib plhaw kiag los rau saum txaj ces nws los muab kuv mos ntho rau hauv qab lauj. Ces kuv nti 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 tsis tau li ces kuv nti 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 ib pliag kuv mam li nti ces nws mam li sawv tsees rov qab mus ces tib plhaw rov qab rau nram ko taw txaj ces nkaus li nws nkag rov qab nkag ris kiag rau hauv lub niag qab rooj os. Ces thaum no ces poj niam mam li hnov ces poj niam mam li hais kuv tias ua cas koj yuav qw nrov luaj li no ces kuv tias koj tsis pom niag Mes Kas nyob ntawd los nws nyuam qhuav nkag kiag qab rooj na no ces lub sij hawm kuv hais kiag no nws ces kuv sawv tsees kiag los rau hauv floor no ces kuv txawm taws kiag lub teeb ces ncaws kiag ntaub ces nrhiav tsuag tsuag cas tsis pom dab tsi hlo li. Ces zoo li ntawd yom, nws cia li nkag kiag rau hauv lawm ces tsis paub tias ua cas ho zoo ntawd no. Tab sis lub niag sij hawm uas thaum nws nrog kuv sib mos saum txaj ntawd mas kuv yeej nco tau hais tias poj niam yeej pw ntawm ib sab. Tab sis mas ua cas es poj niam ho tsis hnov kuv qw li no. Ces kuv ntshai ntshai thiab, niag sij hawm ntawd ntshai ntshai ces taws teeb nrhiav tsuag tsuag ces tsis pom ces peb thiaj li sau hnab tsuag tsuag, sau peb cov khoom tsuag tsuag hauv hauv ces wb thiaj los tsa wb tus niam laus thiab txiv laus nkawd ces hnub ntawd no ces peb tawm los ces peb yeej tsis rov qab mus pw rau tim lub niag motel ntawd lawm os. Ces ua hais ntawd los txog tsev los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm thiab, nws tsuas yog tshwm sim rau thaum uas peb mus pw rau pem lub motel nyob rau pem North Dakota ntawd xwb. Ua li hais ntawd yog tias nej leej twg ho tau mus pw rau hoob tsib rau lub motel no no ces tsis paub hais tias nej puas tau hnov tej yam zoo li no tshwm sim rau nej, tab sis mas rau kuv no ces kuv yeej tsis tau pom dua los yog hnov dua li. Tsuas hnov luag tej tias tsog tsuam xwb, tab sis mas zaum no yog thawj thawj zaug uas kuv tau pom hais tias muaj tus Meskas ntawd los tsuam kuv rau pem lub motel ntawd xwb. Thaum peb rov qab los txog tsev no no ces kuj tsis tshwm sim ntxiv ib zaug li lawm. Peb twb los nyob tau ob vij no lawm yeej tsis muaj cov zoo ntawd tshwm sim ntxiv lawm. Ces kuv thiaj xav hais tias tej zaum hoob ntawd no mas tej zaum nws muaj dab tsi tau tshwm sim rau hauv es tus Meskas no thiaj li nyob hauv es lub sij hawm ntawd yog zoo hnub zoo hmo es peb mus ncaj es nws thiaj li tau tawm los tsuam kuv li no xwb. Qhov no no mas nws nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev kiag no xwb os. Nyuam qhuav yog thaum xyoo 2000 lub rooj hli ntuj uas peb Hmoob pheej mus nuv nuv ntses pem North Dakota ntawd yom. Tab sis thaum lub niag rooj hli ntuj yuav luag tag no mas kuv tus txiv wb pais ntawd ces nws txawm hais kuv hais tias lub niag sij hawm ntxov ntxov es txhob mus, yog koj mus no ces Hmoob coob coob ces vim muaj muaj kab mob coronavirus ntawd ces txhob mus es cia yav lig zog no mam mus, lub 8 hli ntuj mam mus los yog tias lub 7 hli ntuj no mam mus no ces kuv txawm hais rau nws tias ab kav liam mas thaum ntawd lig lig thiab ces me nyuam yaus yuav mus kawm ntawv thiab, lub 8 hli ntuj los ntshe tsis muaj ntses lawm, tej zaum tib neeg nuv tas lawm no ces wb txawm sib sib cam txog qhov ntawd. Nws txawm hais kuv tias yog yuav mus no ces cia npaj wb pais no ces thaum lub niag uas rau hli ntuj yuav luag tag ntawd os ces wb txawm npaj ces wb txawm pais ces wb hais wb tus tij laug thiab cov niam tij niam ntxawm lawv thiab pom nrog wb mus no kom mus ntau lub tsheb me ntsis thiab thiaj tau luag, rau qhov nws tsis yog yus lub zos yus nyob ces yus mus deb deb li ntawd ces mus ob peb leeg thiaj tau luag tsav tsheb mus los thiab thiaj li tau luag mus ncig lawv tej neeg chaw ntawd no. Tab sis mas thaum hais ces tus twg tus lawv twb mus mus ob peb fij los lawm ces lawv kuj tsis mus lawm, ho kuv tus txiv wb no ces wb ho tsis tau mus kiag li ces kuv thiaj xav tias kav liam yog lawv tsis mus no ces cia wb lam mus wb es wb mus tsuag tsuag xwb es wb tso vacation ces wb pais tsuag tsuag li ib ob hnub no xwb ces wb los es cia wb mus hnub niag Thursday night ces Friday ntawd ces wb rov qab los los yog tias Saturday ces wb rov los no. Wb tseem xav tias hais tag rau lawv, lawv tus twg tus tsis khoom thiab no ces cia kav liam wb mus wb no ces lub niag vij no no mas lub niag vij uas yuav luag tag yuav luag txog July 4 ntawd ntag os. Ces wb tseem mus ces mus txog rau pem no kuj tsis muaj Hmoob coob thiab, rau qhov lub sij hawm no no mas cov mus los keej mus mus los los lawm, ho cov tsis tau mus no los lawv tseem yuav tos txog thaum July 4 kom tau ib hnub nyob ntawd lawv mam mus thiab os. Rau qhov feem ntau peb mus ua si pem no ces mus deb deb 8 xuab moos ces yeej deb deb kawg ces mus txog ces yeej sab sab. Yog tias koj tsis muaj sij hawm, tsis muaj vacation, tsis muaj PTO ces koj mus tsuag tsuag los xwb ces koj sab sab heev li. Ces thiaj xav tias cia wb tso ib hnub Thursday tso es wb tsav tsheb mus kom txog rau pem Thursday ces mus nyob li hnub Friday, Saturday ntawd yog raws siab xav ces Friday ces twb rov qab tig los lawm es thiaj li tau ob hnub los so los yog ib hnub los so no ces wb thiaj li pais. Ces thaum mus txog pem los kuj muaj Hmoob thiab tsis coob coob li yav uas ntxov ntxov thaum lub 5 hlis ntuj xiab ntawd mus rau lub 6 hli ntuj ntxov ntxov ntawd yom. Rau qhov lub hli yuav kawg ces cov neeg mus mus los kuj mus li hais lawm, cov tsis tau mus no los lawv kuj yuav tos kom txog muaj vacation lawv mam mus. Ces lawv yog tias muaj holiday lawv mam mus ces mus txog pem ces Hmoob tsawg tsawg ces hnub niag weekend ntawd ces mus ces zoo li kuj tsis txhua raws li lub siab xav thiab. Mus ncig ncig hnub niag Thursday ntawd ib hnub tsaus ntuj sov sov heev. Lub niag weekend ntawd mas nws kub kub heev os, 90 tawm xwb ces dej ces tus yees xwb. Ces koj mus txog twg los dej tus yees ho Hmoob ces khiav nkaum xwb lauj. Ces Nyob nyob tau txog rau hnub niag Friday tsaus ntuj ntawd, ces kuj nyob ib hnub kuj tsis tau dab tsi li thiab. Ces hnub niag Saturday, hnub niag vas xaum ntawd ces wb thiaj li los rau rau txoj kev plaub uas tuaj yuav luag txog lawv lub niag zos na yom, es ua ntej yuav luag txog rau tom hoob nab es lawv hais ntawd. Ces kuv tus txiv txawm xav tias, ab, kav liam hnub niag ntawd ces wb kuj nuv lawv ob peb niag ntses lawm thiab os. Ces nws txawm xav tias ua no lawv ob peb niag thiab ces twb yuav los tsev, hnub ntawd hnub niag Saturday tav su kiag xwb, yav 12 moos tawm no xwb ces tshav kub kub heev ces cov kub kub heev ces Hmoob ces khiav nkaum lawm xwb ces lawv tsis tuaj tom pas dej lawm ces nws xav tias, ab, twb tau ob peb niag ntses thiab ces tau me ntsis lawm thiab ces rov qab mus cia, hnub no ces mus kom txog tsev yav lig ntawd mus pw ib hmos, tag kis thiaj tau hnub Sunday nyob ib hnub kom txhob sab sab ces Monday mas thiaj li mus hauj lwm thiaj tsis sab sab no ces wb thiaj sawv kev los ces thaum los dhau plaws hoob nab ces nws txawm hais no hais tias, ub, twb los txog yuav txog kev plaub no ces cia wb khiav mus xauj tom kev plaub thiab tso es rau qhov tias tib neeg tuaj ces feem ntau yog lawv cia siab rau tom kev plaub xwb. Ces kuv tias, ab, kuv tsis paub seb koj puas mus, twb lig thiab ces wb mus kom txog tsev tsaus ntuj ntawd xwb, kuv xav tias mus no. Ces nws txawm hais tias, cia mus xauj kiag seb zoo cas tso mas. Ces nws thiaj li lem loo sab xis ntawd rau tod ces wb txawm tsav tsheb los txog rau tom kev plaub no, tab sis thaum koj los ntawm txoj kev mas yuav luag txog ntawd mas nws txawv txawv heev, nws tsis zoo ib yam txhua txhua zaus. Kuv tus txiv txawm hais ib lo tias, es los puas yog mas, koj puas saib kuv lem puas yog mas, ua cas nkaus txawv txawv. Kuv txawm hais nws tias, yog mas, txoj kev no yog mas, tas twb nrog koj saib twb yog ne, twb lem los tom no tej zaum tsis tau txog xwb. Ces wb txawm los ntev loo ces mam txog thiab os. Ces thaum peb los ces ntsia ntsoov mus rau ntawm tus kwj deg los yog tus me nyuam kwj deg ntawd xwb los yog lub pas dej ntawd xwb, ua cas nkaus ntsiag to yeej tsis tuaj ib lub cua nkaus lub ntiaj teb, cia li nres li peb hais ntawd nws ces tsis muaj ib lub cua li ntag, tshav kub kub xwb, tsis muaj ib lub cua hliv qhov twg li, ntsiag to li xwb os. Ces thaum kuv tus txiv los nres tsheb rau ntawd wb ho coj peb niag me nyuam, wb peb niag me nyuam tub nrog wb thiab, tab sis cov me nyuam mas nws tseem me os. Ces peb los txog ntawd ces tseem nqis, kuv hais kuv tus txiv tias, o, tshav kub luaj li, koj tseem mus tiv tshav, peb cia mus xwb mas ntsiag to no xwb, dej los tus yees xwb, xyov puas muaj ib tug niag ntses li os. Kuv txawm hais ntawd rau nws ces nws txawm tias, a, cia mus sim tso mas. Ces nkawd tseem nqis mus, nws tseem nqis ces tseem nqa cov npev mus rau qhov lub sij hawm no no ces tsis muaj neeg ces peb cia nres kiag ntawm lub niag qhov thaus uas peb Hmoob tias lub niag qhov thaus na yom, es feem ntau neeg pheej hais tias nuv ntawm qhov thaus no na. Ces tseem nres ncaj ncaj ntawd rau saum kev no ces nkawd tseem nqis mus rau hauv dej rau qhov sij hawm no mas tshav kub kub ces dej yeej twb yog los los nag tau ob peb vij no thiab es dej thiaj li ntau ntau phwj tuaj me ntsis rau saum no thiaj vov cov niag qhov thaus ntawd. Ces lawv tseem mus rau hauv ces kuv tseem xav tias, a, yog lawv twb mus ces cia kuv nqis mus thiab no, tab sis mas thaum kuv nqis kiag mus txog no kuv mloog no cas zoo li ntsiag to xwb, yeej tsis tuaj ib lub cua ho qhov txhia qhov chaw mas zoo nkaus li, koj mloog mas zoo nkaus li uas tsis muaj ib tug neeg kiag li ntag. Zoo nkaus lub ntiaj teb tsuas muaj peb cov niam txiv tub nyob rau ntawd xwb os. Ces kuv twb muaj ntsis ua li hais txias siab tsawv tsawv, taub hau twb xob xob lawm, ces kuv kuj tsis hais li cas thiab. Ces kuv txawm los nrog kuv tus txiv lawv nyob tom no, ces kuv tsis nuv ntses tab sis kuv pheej los nyob saum kev no ntsia lawv nuv ntses. Ces nuv nuv ntses tag ib me ntsis twb lig lawm, thaum ntawd peb yeej nyob ntev ntawd thiab os thaum ntawd na. Ces ua hais 12 moos tab sis peb xam maj nyob ntawd, kuv tsis paub hais tias yog cas zoo nkaus li twb nyob tsis ntev thiab tab sis xam maj nyob tau 2 xuab moos ntawd diam, twb 2 moos tawm lawm. Ces kuv mas hais kuv tus txiv tias, o, nyob ntev dhau twb tsis muaj ib tug ntses tom li, ua cas neb xav zov pas dej luaj, peb pais mas tsam ib ntsis peb mus txog lig lig lawm pais ntxov zog thiaj li pom kev tsav tsheb. Ces nkawd txawm tias, ua li ntawd mas mus saum tsheb ua ntej mam los. Ces kuv txawm mus rau saum tsheb, kuv mus nkag hauv tsheb os. Ces kuv saib ntawm daim niag iav ntawm taub hau mus no, cas nkaus pheej tsis txawj los ne. Ces kuv txawm rov qab tawm los txhib txhib lawv ces lawv txawm los. Lawv txawm los rau saum kev no ces niag txiv txawm qhib qhov niag trunk nram qab yom, daim niag npog npog tsheb nram qab ces nws tseem muab cov niag npev tso tag rau hauv ces txhua niag me nyuam tub ces kuv niag tub, me nyuam tub ntawd ces niag loj ces kuj loj thiab, twb 11 xyoos thiab. Ces kuv niag txiv txawm tias, Ab, muab ntsis dim zis ces kuv tso zis tso, koj kaw qab tsheb nram ko, koj tsaws lub thoob me nyuam ntses koj muab tso rau nram ko tso, koj mam los no. Ces kuv tus txiv hais ntawd, kuv hnov nws hais ntawd kuv niag tub ces kuv niag me nyuam tub yau los kuj tseem nyob ntawd thiab. Ces thaum nws hais li ntawd no ces nws thau tau ob taub dej dawb ces nws tias tsam ib ntsis peb ho yuav taug kev los ntev ces nws txawm tsis tias muab nqa kiag los thiab ho nws txawm tseg ob taub dej rau ntawd ces nws hais kom kuv niag me nyuam tub yau ntawd nqa. Ces me nyuam tub yau ntawd pheej qeeb siab ces pheej tsis nqa. Ces nws pheej ua niag ruj ris xyov nws pheej ua nws dab tsi, nws ho kuj los qhib nws sab qhov rooj nws pheej tsis nce los, kuv tsis saib tias yog nws ua dab tsi thiab. Tab sis nkaus nws pheej tsis nce los nws pheej ua dab tsi ces niag me nyuam tub hlob ntawd los nws kuj nyob nram qab xyov nkaus li nws pheej ua ntev ntev ces kuv tseem sab sab tshav kub thiab ces kuv nkees nkees thiab ces rau qhov tias tuaj tau peb hmo no ces kuv twb tsis tau pw thiab rau qhov wb muaj niag niam ntxawm lawv nrog wb mus thiab yom, wb mus txog pem peb tsis yog mus ua ke tab sis tuaj mus sib ntsib rau pem. Ces peb tseem ob peb tag kis uas tsis tau ntses ntawd peb kuj nyob lig lig thiab, kuj nuv ntses lig lig thiab kuj sawv ntxov ntxov tuaj mus tim pas dej thiab ces sab sab ces kuv tseem muab ntses nkees ces thaum kuv tus txiv hais ntawd ces nws tseem los rau sab pem taub hau tsheb no ces nws tseem los sawv ntawd tso zis no ces kuv tseem nyob hauv tsheb kuv thab nws quav ntsej ho kuv sab sab li hais ces kuv ob niag me nyuam ces kuv thaum nws los tso zis pem no no ces niag me nyuam yau ntawd ces nws tseem ua qeeb tsawv qeeb tsawv li ntawd ces nws kuj nce los rau saum tsheb thiab. Ces tshuav niag loj nyob nrad ces kuv tsis nco ntsia hais tias xyov nws kaw lub qab tsheb los tsis kaw li. Ces tsis nco qab ntsia ces nws tseem nkag los rau hauv tsheb lawm. Ces thaum kuv tus txiv tso zis tag ces nws tseem nkag los rau hauv tsheb ces peb tseem los caij tsheb los no cas thaum nws nkag kiag rau hauv tsheb, nws nkag kiag rau hauv ces nws tiv kiag tsav tsheb, cav tsheb nws yuav tiv yuav tshoj tsheb los no yom. Ces thaum daim, ces nws tseem muab lub tsheb yuav tshoj no cas thaum nws tsuj kiag tus nplej, thaum nws tib nyuag tshoj lub niag tsheb me me, tsuj kiag niag nplej ntawd cas kuv ntsia kiag rau ntawm lub screen lawm, es muaj ib lub tsheb rhov no mas wb caij mas nws muaj ib lub nyuag me nyuam TV los yog tias lub nyuag monitor nyob ntawd es nws tsom tau rau ntawm cov niag koob thaij duab nram qab lub trunk na yom, lub koob thaij duab nrad. Ces thaum nws tshoj lub tsheb me ntsis me me ntawd es yuav luag los ib nyuag pem toj no ib nyuag tshoj no cas thaum lub koob thaij duab ntawm lub trunk ntawd nws tsom kiag mus rau hauv qhov tus dej uas tas peb sawv sawv ntawd ua cas kuv ntsia kiag no cas muaj peb tug txiv neej sawv nraim hauv. Nws sawv rau qhov tias thaum ntawd hnub ci ci tuaj ces koj pom tsis zoo, koj pom zoo li uas shadow xwb na. Koj pom dub dub plooj plooj, koj paub tias yog tib neeg nuv ntses, zoo li nws nuv ntses ntawd tab sis mas ua cas hnub ci ci tuaj ces zoo nkaus li qhov niag ntawd nws cia li pom li dub dub li muaj peb tug shadow. Ib tug mas nws sawv kiag ncaj ncaj ntawm lub qhov thaum tas kuv tus txiv sawv nuv ntawd, ho ob tug no ces nws zoo li nws tseem zaum khooj ywb lawm no ces kuv txawm ib nyuag taub tseem xob vog xob vog ntag lauj. Ces kuv txawm xav tias ua cas puag ta pom peb nuv ntses ntawd xwb ua cas ho muaj neeg zaum ntawd na, kuv txawm xav no. Ces kuv taub xob zus xob zus xob zus, kuv txawm tsis hais dab tsi no, kuv txawm tuav nkaus kuv tus txiv sab caj npab, kuv txawm tias, koj txiv ntsia no ces kuv tus txiv tseem ntsia kiag rau hauv lub ntawd no cas tsis yog kuv pom xwb os, nws pom thiab os. Ces nws tseem, kuv ntsia kiag nws ntsej muag cas nws ua ntsej muag txawv kiag os, nws cia ua ntsej muag li nws ntshai ntshai na. Ces nws tseem tias, tej zaum tsis muaj tsi, qhov niag no tej zaum dab tsi plooj plooj xwb. Pais no ces nws yeej tsis tawm mus kaw lub trunk li os, ces wb cia li tsav tsheb yeej tsis tshoj tsheb li lauj. Pom zoo ntawd ces cia li ntshai ces tsis tshoj tsheb ces cia li caij ncaj qha ntawd rau puag tim Meskas cov teb tim qhov niag roob siab zog no ces wb cia li los li ntawd ces los caij tsheb los deb tsawv mam rov qab los txog rau tom kev loj no ces wb mam li kaw lub trunk xwb. Ces thaum ntawd ces pom li ntawd xwb tab sis yeej tsis paub tias xyov yog neeg los yog dab li rau qhov tias yog tau mas thaum peb mus txog rau ntawd mas yeej tsis muaj tib lub tsheb ces yog peb lub xwb, yeej tsis muaj ib lub tsheb, yeej tsis pom ib tug neeg ntawd li. Tab sis tsis paub hais tias yog ua cas es ho pom li ntawd rau hauv lub mas hauv. Tab sis ua cas thaum kuv tus txiv hais li ntawd na es nws tig kiag mus rau nrad na, ces nws hais tias nws tig mus, thaum wb los txog kev no mas hais rau kuv tias nws tig mus saib nrad twb tsis pom es nws thiaj tsis tau luag, es nws thiaj li tsis make U-turn los yog tias nws tsis muab lub tsheb tshoj rov qab es nws thiaj li cia li ncaj qha tua qha los lawm xwb no. Zaj ntawm no no mas nws tshwm sim rau tib lub sij hawm uas thaum lub xya hli ntuj xiab no xyoo 2020 no uas tib neeg tsis tshua mus nuv ntses lawm. Lub niag weekend no no ces kuv tus txiv wb txawm xav hais tias wb tsis tau mus los ntev lawm ces cia xyoo no wb ho rov qab pais. Ces wb ho tsis xaub lawv cov niag camp los yog tias tsis xauj cov camp them nyiaj kom yus tau mus so thiab ces wb xav tias mus ib nyuag hnub rov qab los xwb. Coj me nyuam yaus mus ua si ces ib hnub tej ntawd ncig ua si xwb ces peb rov qab los no ces wb kuj npaj me ntsis khaub ncaws thiab npaj me ntsis mov noj thiab. Ces thaum peb mus txog rau pem, peb mus ncig ncig hnub ntawd mus txog rau yav sawv ntxov kiag ces sab sab ces mus txog mus ib hmo, yav peb mus peb sawv kev ntawm no mus, ces mus txog rau pem ces twb yog 11 moos lawm ces mus ncig ncig me ntsis tim pas dej ces txog rau 12 moos ntawd ces kuv tus txiv txawm hais tias, Ab, sov sov li ces cia mus yaug ib ce tim camp. Camp no mas lawv muaj ntau ntau qhov tab sis lub camp no no mas yog lub niag Graham Island no. Ces lub niag camp no no mas feem ntau koj mus koj yuav tau them nyiaj rau yom, mas lawv thiaj pub koj mus so rau hauv lawv lub camp ntawd thiab koj yuav tau mus xauj chaw. Tab sis wb ces wb xav tias wb tsis mus li ntawd, wb mus tsuag tsuag xwb ces wb los xwb no ces nws txawm hais tias, Ua li ntawd ces thaum mus txog rau pem li hais lub 12 moos lawm ces sov sov ces nws tias, Cia wb mus tim camp tso es mus yaug ib ce kom tsob sov sov tso es peb mam rov qab los mus ncig ua si nuv ntses no ces thaum ntawd ces peb mus txog rau tim camp ces niag tav su nrig, yav niag 12 moos tav su nrig ntawd. Ces ua hais ntawd lub niag vij ntawd no ces zoo nkaus cas neeg tuaj camp tsawg thiab lauj. Mus txog rau tid cas zoo nkaus tsis muaj neeg coob, qhov lub qhov lub ho Meskas cov niag trailer los lawv tsuas tuaj qhov lub qhov lub thiab xwb, nres qhov lub sib kha xwb ces mus txog ces kuv tus txiv txawm mus nres kiag rau ntawm lub hoob nab uas tib neeg pheej los da dej ntawd ces wb tib lub tsheb rau ntawd xwb os. Ces mus txog ces nws txawm hais no hais tias, Peb twb tsis yuav ticket nkag rau lawv lub park no ces peb tsuas los siv hoob nab xwb ces tsuag tsuag xwb os, maj maj xwb na es tsuag tsuag xwb peb yuav pais thiab tsis tas li ntawd los tshav kub kub li ces zaug ib ce tsuag tsuag ces peb mam mus rau tim pas dej mus nrhiav tej qhov chaw uas zoo nkaum tshav tso rau qhov tias nyob los kub kub li no thiab twb tuaj txog ib hnub no ces yuav tsum mus tom pas dej, yog tau ntses no mam los xaub chaw, ho yog tias tsis tau no los peb twb tsis nqa tej niag tsev pw ntawm camp no tuaj thiab ces cia peb mam mus pw hotel yaug ib ce ua ntej xwb. Thaum txog ntua ces peb txawm tawm zom zaws ces kuv txawm muaj ib siab poob nthav xav tias, Ua cas twb tsis muaj ib tug neeg li es kuv tib tug poj niam xwb, tsam kuv mus tom hoob nab kuv tsis tau luag, kuv twb xav li ntawd lauj. Ces kuv tus txiv cov me nyuam coj mus no tib co tub xwb, ces peb niag me nyuam tub ces txawm nrog kuv tus txiv nkag rau tom txiv neej lub ces kuv txawm muaj ib siab poob nthav ntawd ntshai txob taub hau txawv ces kuv mus txog rau hauv. Cas txog rau hauv cas lawv tseem tsis taws cov teeb hauv kom tag thiab, nruab hnub nrig no xyov yog lawv muab cov teeb tua lawm los xyov yog cov niag teeb pheej daj daj zoo li cov teeb qauj lawm pom tsis zoo. Kuv mus txog rau hauv ces tseem muaj ntsis tsaus ntuj tsawv tsawv, tab sis mas muaj cov niag qhov rai me ces kuj ci ci tuaj rau thiab ces koj kuj pom kev thiab. Ces kuv mus txog ces nkaus li ntsiag to. Kuv tseem mus muaj ob lub hoob nab nram dej os, ces kuv mus ces kuv tseem mus rau tom hoob uas me me ntsis, qhov kuv xav tias yog mus rau hoob loj tod no ces tsam ib pliag kuv xauj na ces nws tseem ntub ntub dej os, kuv twb qhib qhov rooj xauj, kuv xav tias tsam ib pliag kuv cov khaub ncaws ntub tag lawm ces cia tsam lawv los hloov khaub ncaws ntawm niag rooj ntawd khaub ncaws ho ntub ntub ces cia kuv mus rau lub me, hoob me, ces hoob me kuv xauj cas ho qhuav qhawv tsis muaj twg da dej li ces ntsis qhuav qhawv ces kuv thiaj mus txog ces kuv mus hloov khaub ncaws tsuag ces kuv tseem muab kuv cov khaub ncaws uas kuv yuav hnav ntawd khuam rau ntawm lub daim niag phab ntsa los yog xab niag phab ntsa uas lub nrab ntawm hoob niag loj loj ntawd thiab hoob niag me me uas kuv da dej ntawd. Ces kuv tseem muab kuv daim phab phe tso ob cev khaub ncaws ua ntej rau hauv, khuam rau ntawd ua ntej. Ces tseem muab phab phe khuam rau ntawd thiab, khuam rau daim phab ntsa ntawd thiab os. Ces cov uas hloov no ces kuv tseem muab tso, muab ib qho lub niag me nyuam rooj ntawd ces kuv tseem muab tso rau ntawd. Ces yaug ib ce tag ces kuv tseem los rau qhov nws ua ob, nws zoo hoob niag me da dej ntawd mas nws tseem ua ob niag hoob. Los yog tias nws kem lub nrab, yog muab daim ntaub kem lub nrab kom koj da dej es cov dej xyob txaws tuaj rau koj cov khaub ncaws uas koj tsis tau hnav ntawd na yom. Ces kuv tseem yau daim ntaub ntawd, thaum kuv da dej hauv ces kuv twb muaj ntsis rhiab lawm thiab. Thiab thaum kuv da dej ces kuv tseem hnov cas zoo nkaus li tsis hnov hais tias qhib qhov rooj, tab sis hnov hais tias zoo nkaus leej twg yaug yaug hoob nab thiab. thiab nws mus ntxuav ntxuav tes ces kuv tsis hnov qhib qhov rooj, ces kuv txawm hnov thaum yog hoob nab thiab mus ntxuav tes xwb ces kuv txawm da dej lawm ces kuv tsis mloog tias xyov nws tawm los tsis tawm li os. Ces thaum zoo li ntawd ces kuv da dej tsuag tag ces kuv txawm tawm los rau sab pem uas qhov zog pem no ces kuv txawm los rub kuv daim phab phem coj kuv rub, rub cas tawv tawv, rub cas tawv tawv. Kuv txawm xav tias npab ua cas es tawv tawv tsis yog khuam dab tsi los cas ne, ces kuv txawm rub cas tawv tawv tab sis mas nws tsis yog tawv tawv kiag os, koj rub ces koj yeej mloog tau tias ua zoo nkaus li muaj leej twg tuav sab tod es nws, koj rub ces nkaus tib nyuag los tib nyuag los tab sis tawv tawv li nws pheej tuav sab tod rub thiab no. Ces kuv txawm tsis tau luag ntau lawm, ib thaum zoo ntawd ces kuv tau xob zus xob zus xob zus ces kuv hnov kuv cov plaub mas tsa tag li ces kuv tsis tau luag lauj. Ces lub niag sij hawm ntawd ces kuv txawm xav zoj no lawm, cov laus hais tias kom xauj sab hauv mus, yog yus xauj hauv mus no ces yus pom no. Ces kuv txawm xav tias ub, yog kuv xauj ces ntshe yeej pom dab tsi lauj no ces ua cas thaum kuv xauj kiag hauv mus, kuv txawm rau qhov daim niag phab ntsa thaiv ntawd ces nws txawm khoob hauv txij lub niag hauv caug yom, nws khoob loj ntawd. Ces kuv txawm xauj kiag hauv mus no ntsia ua cas ntsiag to ne tod, cas twb tsis muaj neeg na ua cas zoo ntawd. Ces kuv txawm xav zoj tias ub, yog zoo no no mas rov qab rub rau, kuv rov qab sawv tsees los kuv rub rau kuv khoov xauj hauv xwb, ces tsis pom dab tsi. Ces kuv txawm rov qab sawv tsees los lawm ces kuv tib rub, kuv sib zog tib rub no cas zoo nkaus li plam plhuav los ntag lauj. Ces thaum zoo no ces kuv ntshai lauj, ces kuv txawm tias tsov toj no kuv npau taws thiab os. Ces kuv txawm tias ntsej muag twg no no ces kuv txawm tsawm nrov nrov, tsov toj no ua dab tsi no ne. Ces kuv txawm nce hlo ntawm lub niag rooj uas lawv muab tso, lawv tsis tso tab sis mas lawv ua ib qho niag bench rau ntawd yom, ces kuv nce hlo rau saum xauj kiag no cas tod qhuav qhawv ntsiag to thiab xwb ntag lauj. Ces thaum no haj yam kuv tsis tau luag rau qhov thaum kuv ntsia li ntawd ntawm sab phab ntsa ntawd du dais tsis muaj dab tsi li. Ces kuv cia li muab phab phem npua kiag ces kuv cia li lob kiag kuv cov khaub ncaws yuav tawm kiag los xwb, kuv tsis hnav khaub ncaws li os. Ces kuv cia li tawm kiag los xwb ces thaum kuv tawm los txog nraum no cas tshav ntuj nrig, tej teb ntsiag moo to xwb yeej tsis pom ib tug neeg taug kev, tsis muaj ib tug Mes Kas, tsuas pom lawv cov tsheb nres ntawd thiab lawv cov niag thiaj nres pawg lug, txawb pawg lug ntawd tej ntawd xwb. Ces kuv tawm los ces kuv cov txiv tub kuj tsis tau tawm los thiab os. Lawv kuj tseem da dej hauv rau qhov kuv ces kuv ib leeg xwb, lawv ces lawv plaub leeg diam ces ntshe lawv ua ntev me ntsis. Kuv tawm los txog nraum no kuv khiav kiag mus rau ntawm tsheb kuv qhib cas tsis laib rau qhov kuv tus txiv nqa khij os. Ces kuv tsis tau luag ces kuv ntshai ntshai tab sis kuv yeej tsis hais dab tsi na. Ces kuv tseem nyob tib pliag ntawd kuv ntsia tom tej pem tej cas tsis muaj neeg li cas tib me ntsis thaum lub sij hawm kuv tawm kiag los ntawd mas zoo nkaus ntiaj teb ntawd tsis muaj twg muaj kuv xwb. Ntsiag to xwb tsis pom leej twg tsis tuaj lub cua li, kuv tsis tau luag cas tib pliag ntsis ntawd xwb ces kuv hnov qhib plho lub qhov rooj ntawm txiv neej hoob los ces kuv ob tug me nyuam txawm tawm los, tus me nyuam hlob thiab tus niag me nyuam yau txawm tawm los tab sis kuv tus txiv nkawd tsis tau tawm los, txhua ib niag ces nkawd txawm da dej nkawd tsis tau tawm los ces thaum kuv tus me nyuam qhib plho qhov rooj ntawd tas no cas kuv txawm hnov Mes Kas niag aub quaj quaj sab nrad tuaj ces txawm pom ib niag Mes Kas txiv neej laus txawm cab nws niag aub los ces thaum ntawd ces kuv thiaj ib nyuag siab kaj zog kuv thiaj tsis ntshai lawm. Ces kuv yeej tsis tham ib los dab tsi li ces kuv niag me nyuam tub txawm tias, txiv muab tus khij los no yog koj mus hauv tsheb koj mus ua ntej. Ces kuv txawm xav tias ua ces kuv mus nkag hauv tsheb tso no tab sis mas kuv thiaj li ntshai ntshai ces kuv cia li los ces nws nyem lub niag qhov rooj kuv ces kuv cia li nkag los rau hauv tsheb lawm. Kuv los zaum hauv tsheb no tos kuv tus txiv mas kuv lub siab mas txawm ua tig toog tig toog tig toog yeej tsis tau nres li ces kuv ntshai ntshai tab sis kuv tsis hais ib los los li ces tib pliag xwb ces kuv tus txiv nkawd txawm tawm los peb tsav tsheb los lawm. Ces ua hais ntawd zaj dab neeg no los yog dab neeg no kuv muab coj los tham li no xwb es yog tias nej leej twg ho mus pw lub camp no thiab feem ntau kuv yeej hnov tib neeg tham ntau ntau lawm hais tias lawv mus pw camp tsis paub tias puas yog lub camp no tab sis lawv yeej pom pom tej yam uas pom poj ntxoog los pom me nyuam poj ntxoog pom poj ntxoog li ub li no lawm thiab es ua li hais ntawd zaj no no ces nws tau tshwm sim rau kuv, kuv tsis paub hais tias nej mus nej puas tau ntsib li no hauv lub hoob nab nra dej os tab sis kuv mus zaum no mas yeej tsis tau pom kiag ntawm yus qhov muag ntag tab sis yeej hnov ntsoov hais tias nws zoo li ntawd lawm thiab nws yeej ua rau yus lub taub hau mas xob zus xob zus ntawd. Cov li cov laus hais yog tias thaum koj pom tej yam muaj dab muaj ntxoog nyob ze ze koj ces koj cov pob qav kaws ces yeej sawv tag hauv plaub hau ces yeej tsa tag li ntawd li no na. Ua li ntawd cov niam cov txiv, kuv muab zaj neej neeg los yog dab neeg no los xaus li no xwb es peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj na.